أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханаллечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. ХӀокху чохь вай гулдаларх терра, кханаллечу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайна тӀехь рогӀехь долуш долу гӀиллакх الحياء, эхь хетар ду. Таханлера къамел цунах лаьцна хир ду вай, إن شاء الله تعالى. ХӀара хӀокху бусалба динехь коьрта, бусалба стегехь хила дезаш долу уггар хаза, коьрта гӀиллакхашах гӀиллакх ду эхь хеташ хилар, الحياء аьлла. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шен хьокъехь дуккха дийцина хьадисаш долуша, Ӏумар бин Хаттаб, رضي الله عنه, цо элара боху: «من قل حياؤه قل ورعه», аьлла. Эхь хетар кӀезиг дерг, Делах кхерар кӀезиг ду-кх цуьнгахь аьлла. «ومن قل ورعه مات قلبه». Делах кхерар кӀезиг цуьнгахь далахь, дог делла-кх цуьнан аьлла. АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна, эхь хетачарах дойла вай, дегнаш а ден дойла вай. Иштта Ӏимран бин Хьусайн бохучо Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла аьлла дийцара вайна боху: «الحياء لا يأتي إلا بخير». Эхь хетар догӀур ма дац хьуна диканиг дохьуш бен. Ай, ша дерриге дика иза эхь хетарехь ду-кх. Абу Къатадас дуьйцу, Ӏимран бин Хьусайн, хӀинца вай вийцина волуш волу и сахьаби ворхӀ чохь дара шаьш боху. «في رهط منا», ай, цхьа тоба яра шаьш боху, ай, волчче яхана. «وفينا», тхуна юкъахь вара Бушайр ибн КаӀб. «فحدثنا عمران يومئذ», иза денахь тхо волччохь гулделла долуша, иза Ӏимранас дийцара тхуна Делан Элчано аьлла аьлла, صلى الله عليه وسلم: «الحياء خير كله». Эхь хетар ша дерриге дика ду-кх. «الحياء كله خير». Ай, ша дерриге дика иза эхь хетарехь ду-кх аьлла. فقال بشير بن كعب, тӀаккха аьлла-кх цо, и эхь хетар и ду аьллачул тӀаьхьа, Делан Элчано аьлла аьлла, иза Хьусайнас и дийцинчул тӀаьхьа, Ӏимранас дийцинчул тӀаьхьа: «إنا لنجد», боху цо, «في بعض الكتب», цхьадолу жайнашкахь я наха аьлла долуш долу говза хӀуманашкахь, хабаршкахь го-кх тхуна: «أن منه سكينة ووقارا لله». Ай, хӀокхо эхь хетар ду боху дика, вукхо сакинат, сан синтем, паргӀат хиларрий, вакъар, Делан дуьхьа цхьаъ лерам беш хиларрий, и ду олуш ма хеза тхуна-м дика аьлла. ТӀаккха оьгӀазвахара боху Ӏимран. Муха оьгӀазвахана хьуна иза аьлча, ши бӀаьрга цӀе баллалц оьгӀазвахана-кх иза. «ألا أراني», боху цо, «أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتعارض فيه». Ша хьоьга Делан Элчано аьлла аьлла бохуш ву, хьо шена дуьхьало еш ву, боху цо. Ай, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, дешна, шена кхиниг хезера олийла ма дац, Делан Элчано хӀара ду бохуш хилча, цхьана хьенехчо олуш хезера, я цхьанхьа дешшера бохуш, дийца ца деза бусалба стага. Цундела цхьана байташ олучо: «يعيش المرء ما استحيا بخير، ويبقى العود ما بقي اللحاء», аьлла. Масал далийна цо. Ӏуд дечиг ю, лихьаъ цунна тӀехула чӀор ду. И тӀехулара чӀор дӀадаьлча, и дечиг йиъ а лой дӀайолу. Цу кепара и эхь дӀадаьлча, цуьнан дог дала а дале, дӀадолу бохург ду иза. «لا تستحي فاصنع ما شئت». Хьайна эхь ца хетахь, хьайна луъург де ма бохий. Луъург де бохург кхерам тосуш аьлла ду иза, хьайна луъург де бакъо луш аьлла дац иза. Иштта Ӏумар бин Хаттаби кӀант Ӏабдуллахьас дуьйцу, пайхамар аьлла аьлла, صلى الله عليه وسلم: «الحياء والإيمان قرينا». Ийман, эхь хетар цхьаьна ду хьуна и шиъ боху. Эхь хетар, ийман, قرنا جميعا, цхьаьна ду хьуна уьш, فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. Цхьаъ дӀаайбалахь, важа дӀаайбалур долуш. Ай, ийман дӀадаьлча, эхь хетар дӀадер долуш, эхь хетар дӀадалахь, ийман дӀадер долуш. Амма ийманна, вайна ма-хаъара, вай маттехула алар ду, вай дагца тешар ду, вай дегӀаца Ӏамал яр ду, ийман бохург. Вай Делах тешар, малайкаташах тешар, пайхамаршах тешар, Къуръанах тешар, иштта иза иймани арканаш ялх ю, вайна уьш дукха юьйцуш хаза а хезна, иза кхачам болуш ийман хилар ду. И эхь хетарий, и вай дуьйцуш долуш долу ийманний цхьаьна ду, цхьаъ дӀадаьлча, важа дӀаайбалуш. «إن لكل دين خلقا», бах Элчано, саллаллаху алейхи. Далла гергахь дин, бусулба дин бен да дац, массо а пайхамара и бусулба дин дохьуш бен беэхкина бац. ХӀора дина гӀиллакх ду шен, أما خلق الإسلام, бусулба дин гӀиллакх, الحياء, эхь хетар ду хьуна, аьлла цо, саллаллаху алейхи ва саллам. «الحياء من الإيمان», боху кхечу хьадисехь, «والإيمان في الجنة», эхь хетар ийманера ду хьуна, ийман ялсаманехь ду хьуна. «والبذاء من الجفاء», база эхь ца хетар ду-кх. Иза джафа къоршаме хилархьа, дог делла хилар, дог шога хилар ду хьуна, «والجفاء في النار», иза жоьжахатехь ду хьуна бац. Айя, иза эхь хетар ву, хьо ялсамане вигар ву бах кхо доцца вайга аьлча. Иштта ал-Ашаджул Ӏасари бохучуьнга аьлла пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам: «إن فيك», бах, хьоьгахь «خصلتين», цхьа ши хӀума ду, ши гӀиллакх ду хьоьгахь. «يحبهما الله», Далла деза а деза ши гӀиллакх ду хьоьгахь, аьлла цо. «الحلم والحياء». Ал-хьилм кӀеда-мерза хилар ду, цуьнан кхин маьӀнашха хьекъал долуш хилар ду, кхетам болуш хилар ду, хьилм бохуш дерг. Делахь дукха хьолехь иза цхьа хӀуманна сихлуш воцуш кӀеда-мерза верг, цунах хьалим олу. «والحياء», эхь хетарий. И ши гӀиллакх долуш стаг ву-кх хьо, аьлла пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллама, хьестина иза. «الحياء لا يأتي إلا بخير», диканиг бен дохьуш догӀур долуш дац эхь хетар. Иштта Ӏабдуллах бин Ӏумарс дуьйцу: «مر رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан элча велара боху цхьана нахана уллехула, ансаршаха, «وهو يعظ أخاه في الحياء», шен бусалба вешина хьехар деш: «دعه فإن الحياء من الإيمان», аьлла. То есть, Ӏаддитий, ма леладе и хӀума, эхь хетар ийманах ду хьуна аьлла. Тахана вай хийла дукха хьолехь кегийрхошкахь хуьлу иза, делахь цхьаболу баккхийчаьргахь нисло иза. НовкъахӀ дӀа а хӀоттийна, новкъа неӀ дӀа а лаьцна, и маше дӀа а хӀоттийна, вовше корехула къамелаш деш Ӏар, иза гӀиллакхехь дац, бусалба стегегахь догӀуш гӀиллакх дац иза. Или эхь хетарца догӀуш гӀиллакх дац иза. Воккхачун лерам ца бар бусалба стегегахь эхь хетарца догӀуш гӀиллакх дац. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ليس منا», аьлла, вайх вац, «من لم يرحم صغيرنا», жимачун къинхетам ца беш верг, «ولم يوقر كبيرنا», воккхачун лерам ца беш верг аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва, гӀийла долуш, слабый хьадис хӀара далахь, хӀокху маьӀнехь дуккха хьадисаш дахкар бахьана долуш, Ӏеламнаха хӀара дика хьадис ду аьлла, дарже хьаладаьлла хьадис ду аьлла хьахийна ду хӀара. Иза хьадисийн шен бехкамаш бу, уьш вай дукха буьйцур бац. ХӀун хьадис ду иза аьлча, кхаьнна стагана хьалагӀоттур ву аьлла, паччахь чу валахь, паччахь, и паччахь ву аьлла, Ӏеламстаг чу ваьлча, Ӏеламстаг ву аьлла, воккханиг, и воккханиг ву аьлла, хьалагӀоттур ву цуьнан аьлла. Воккханиг чу ваьлла а волуш, воржа а вержина Ӏуьллуш хилчий хаза ца хуьлу иза, бусалба стегегахь догӀуш гӀиллакх дац, и эхь хетарх дац иза. Воккхачун неӀ битар, поворотникаш ца латар дац шуна хаза гӀиллакх. Поворотник латийна ваха веза ша дӀавоьдучуьнга, хӀунда аьлча чӀогӀа новкъарло йо цо. И хьоьжуш Ӏа хьо и поворотник хӀинца-хӀинца лата йо те, лата ца йо те то бохуш. Хьуна ца оьшучу хенахь лата йо цо, хьуна оьшучу хенахь лата ца йо цо иза. И хӀумаш дац, вайгахь догӀуш хӀумаш дац уьш, вай бусалба нах ду. Цундела иза эхь хетарх ца хуьлу уьш. «الإيمان بضع وسبعون شعبة». Ийманна 70 кхин сов а аьлла, дакъа ду хьуна боху цо. ХӀокхахь аьлла долуш долу и Ӏадад, и число, Цхьа доза тухуш аьлла дац, ийманехь дакъош дуккха а ду. Делахь коьртанаш бах цо. Дуккха хьадисашкахь разбросанный дийцина ду уьш. أعلاها, уггар лакхара дакъа ийманан, لا إله إلا الله. Ай, кхин Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург аьлла, كلمة التوحيد, Дела цхьаъ веш волуш волу и дош ду хьуна боху цо. Уггар лакхара барам бу цуьнан. وأدناها, уггар лахарниг, إماطة الأذى عن, нахана новкъарло еш йолуш йолу муьлхха хӀума новкъарло дӀаяккхар, иза ийманера ду хьуна, والحياء аьлла, къаьсттина хьахийна, эхь хетар, شعبة من شعب الإيمان, ийман дакъошех цхьа дакъа ду хьуна иза аьлла. АллахӀ Дала хӀара гӀиллакх вайгахь долчарах, дацахь хилийта гӀертачарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.